Hirurg bu pek cuvapçı bir zanaat, ama uşakları ilaçlamaa taa da cuvaplı. Bölä doktor Çadır regional bolniţasında işleer. Я здесь нашла то, чего за 5 лет резидентуры и работы там я не смогла. Bän burada buldum, ne istedim bütün yaşamamda olsun. Burada herbir insan büük üreklän, hem bu beni pek sevindirer. В работе то, что действительно самое важное для того, кто только начинает свою работу. Yuliya çizgiledi, ani iş islää gider, açan yardım ederlär kollegalar da. Первый раз на новую работу с такой ответственностью, конечно, есть. Açan var islää insannar, islää kollegalar hem hepsi yardım ederlär bir-birinä, ozaman iş sade fayda getirer hepsinä, hepsi gider sporlu. Тебе помогут, это, наверное, самое важное. Yuliya çizgiledi, ani pek beener kendi zanaatını. Коллектив, какой я встретила здесь, я не видела ни в какой другой больнице. И здесь действительно есть много молодых специалистов, но Burada pek islää kollektiv var, hepsi profesionallar, var nereyi büümää. Var pek çok paţientlär, bän lääzımnı bir doktor uşaklara deyni. Энтузиазм появляется в работе. Я очень радуюсь тому, что вот придут ещё к нам молодые специалисты. Programa teklif etmää deyni genç uzmannarı işleer avtonomiyada birkaç yıl Bakannık komitetin yardımınnan. İrina Karaman, Grigoriy Stavilov, Artöm Topal, GRT Haberlär.